الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة، مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. Ayat ibá óilde Sura Bakarar 65 lóti loi 26 foijjonto. E ayator mazé Allah pake munafikin ólor ekkán háñsi mozak, tarár torfóttu háñciyóre Allaré cóñço banaibálla ekkán hotá hoó giyé. E hotá yíanor juab Allah dedde. Tóile Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu tú uggúa riwayot, mucríkin ókkolor mabudoré zikir gorí, mucríkin ókkol zetará cirík goróiya asé, ítara ze cisor ebadot goré, ziínoré fuza goré, sóida mare, íinor hotá hoóiyoré Allah Sura Hójor 74 ayat nombor, 74 nombor ayator mazé, يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. Ei manúic ókkol, tuáñralla ekkán mesal diya zar, tuáñra yíanoré han kúli fúno diyan diyére. Ki hoilé, إن الذين يدعون من دون الله. Óde zetará Allaré bade oinno cisor ki goré? Ebadot goré, fuza goré. لن يخلقوا ذبابا. Ítara uggúa ki banai nofaribó? Masí banai nofaribó. Allaré bade oinno cisoré zetará ziín fuza goréra, e mabud ól íine, íin eddúr komzur, eddúr mojbur, ítararé uggúa masí banaito hoilé banai nofaribó. ولو اجتمعوا له. Zodiyó yíanolla bóli joma ódde óile, yáni zedúkkun niki but fuza goróiya asé, Allaré bade oinno cisoré fuza goróiya zedún asé, íin bekkún zodi ham yíanolla joma ódde óile, bekkúne mili kucíc gorí baade yó uggúa masí banai nofaribó. وإن يسلبهم الذباب شيئا. Zodi tará fuza gorédde but íinottú honó masíye honókkán cis zodi hári lodde óile, masíye honókkán cis hári lodde óile, but íinottú riya, but íinor muúntu loizai boóut dhóilla hánar cis ókkol raké ítara. Toóu masíye íintu hái félailé ítara maná gorí nofaribó, en hoddíri. لا يستنقذوه منه. Íin masíttu hári loi nofaribó but íbaye. Íinoré fuza gorédde ítara yá. Tóile ضعف الطالب والمطلوب. Zetará niki mabude batela, yáni but íinoré fuza gorí, Allaré bade oinno cisoré fuza gorí, ze cis tuaitó sar, aram, cánti, mane, ki nam hoó, nizor moksód fura goittó sar, jonnot tuaitó sar, cánti tuaitó sar. E cánti tuoinna zetará asé, ítara yó komzur, zoif, والمطلوب. Tará ze cisottú tuaitó sar, cis yíano ki? Komzur. Tóile e ayat ibá nazel ói baade. Tóile kafer ókkole ki hoór? Allah eto boro Hóda, Háleke kul, ne, Kadere motolok. Allah íba baade ar kudurot ola nái, sirif íba asé dé. Tóile bekkúnoré banoiya Allah íba, eto boro zat. Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor hotá mutabek Allah íbar honó mesal nái, íbar uottú ar honíkiye nái, íbar loi honíkiye córik nái, íbar dhoil honíkiye noó fare. Ne, zedún uoror sifot asé, ze uoror mani zeddúr uororé insáne báfiyót nofaré, eddúr uoror. Ín bekkín Allah íbar sifot bóli hoór. Te noóile íbaye masí wagairar hotá, ín íbar nizor hotár mazé, Kuran Córifor mazé hoiló, masír hotá kene hoó, en eriya. Toi bas thaimor mazé manúicoré, maincór zehén hísafe buzáibálla hodún hotá hoó foré, mesal diya foré, waz nosiyot goré dé éçe yó diya foré, honó maincóre buzái faiccó toó mesal di buzá foré. Toi mesal hoódde cis yían manúicor zehén hísafe diya za. Mane, toi endilla boóut mesal nái niya. Toi cóñço hotá zodi hoó baás thaimor mazé, toi fúnoiyar bútottu baás kiyóttu lage dé, ibá ettór moloi sáb, ibá eto boro mastor sáb, ibá einla cóñço hotá ekkán ká hoiló, ne? Toi cák aní diyé, éçe dánnuwa moris aní diyé yá. Dánnuwa moris. Toi cák háibar cómot dánnuwa moris luwa no foré né, moris ar de cák há de. Toi hoóde ibá de añár natir cúnar sóor dóil. Añár natir cúnar sóor dóil en hoór. Mesal diyé duwa, natir cúnar sóor loi, dánnuwa moris loi, e dóilla mikká añ hoito sár duwa. Toi yían ekkán mesal. Te mesal honótte háñcibálla diya za, fúnoiya ókkolóre kúci goríbálla, ar honótte hotáre buzáibálla diya za. Toi ehón kafer ólor mabutoré zettór mazé hákir cíc loiyóre mesal diya giyé, "Inna auhanal buyuti labaital ankabut", arek ayator mazé asé, hóde kafer mucrik ókkolór ze niki giya asé, bút ókkol asé, tará ze cícoré fuza gorér, íin moccár zalir góror dóil, niyomor bára komzur. Tóile einla mesal zettór mazé diyé, kuffar ókkole hoódde Allah eto boro zat, ibá einla cóñço sañço masi mucá, iín tin hodin kiyólla hoór. Toi yíantu Allah ayat ibá nazel gorédde, "Innallaha la yastahi", becók Allah nocórma, "an yadriba mathalan ma ba'uda". Tuáñra to masír hotá hoiyé de yíanoré hoitó soódde tuáñra masíttun aró cóñço cíc, komzur cíc, mesalolla bóli Allaye boyan goitté nocórma. Fa ammalladina amanu, bas, zetará iman ainné, iman ola zetará asé, fa ya'lamuna annahul haqqu min rabbihim, ítara zane de ki, becók iín Allar torfóttu ya mesal wagaira ziín der ayat ókkol, Allah ziín boyan gorér, iín Allar hotá. Iín Allar torfóttu hoó giyé de hotá. Ne? Wa ammalladina kafaru, ar ói manúic zetará niki kafer ói giyé goi, inkar gorí félaiye, nomanoiya boni giyói, fa yaquluna maza aradallah. Toi ítara hoó de Allaye masí tasí iínor mesal diyóre ki saádde, Allar erada ki? Allah ki saár? En hoó de, iín sual goré de, iín ítara goré de, kuffar ókkole, mucrik ókkole goré de, munafik ókkole. Yudillu bihi kathira. E mesal iínor zoriya, e mesalor zoriya Allaye gumra goré beci maincóre. Wa yahdi bihi kathira, ar beci maincóre hedayot de. Wa ma yudillu bihi illal fasiqin. Gumra nogoré, há, fasek ókkolóre ki goré de? Gumra goré de. Tóile yíantu gumra gorár ze hotá aiccé yá, Imam Abd bin Hamid Qatada rahmatullah alaihtú riwayet gorédde, ki bóli hoilé, "Wa ma yudilluttu murad munafikin ókkole naformani goijjé, ziyánor zoriya taráre gumra gorí félaiye, ziyánor zoriya taráre gumra gorí diya giyé." Yáni mana nomanar ziyán ektiyar taráre diya gil, ektiyar yíanoré golot estemal goijjé, tóile nize golotit foijjé. Honó Allah gumra goré de no, gumra yí Allar torfóttu gorá nozaibó. Allattú añára hedayotor dua maggí, ihdinas siratal mustaqim, ta Allah Kuran Córif añáráre diyé. Tóile eçé zedún hedayotor hotá asé, Allah foijjonto foóñsibálla zedún hoó foribó, bekkín Allah hoiyé de. Eçé manúicoré gumra óibálla, e Kuran Córifor honó ayatot honó maincóre zulúm goró, honíkiyór uore zur zobordosti goró, honíkiyór hók hái félo, ene honíkiyóttu honó ciz hári lo, endilla nainsafir hotá Kuran Córifot hoó noza. Tóile sórasór insáf adde hedayotor hotá loi bóraiyá e Kuran Córif ibá Allar hotá iín. Tóile Allah íbaye manúicoré gumra ek mesal iínor zoriya, Allar hotár zoriya, Kuranor zoriya honódin nogoríbo, mane nogoréyo, honódin nogoríbo, yían Allar adot no. Tóile "Wa ma yudillu bihi illal fasiqin". Yían tulotiya "yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira", e hotá iínor zoriya, endilla mesal ókkol iínor zoriya ariya. Tóile Allaye bicí maincóre gumra goré, bicí maincóre hedayot de, yíanor motolob "Wa ma yudillu bihi illal fasiqin" foijjonto Hozrot Imam Abd bin Hamid de Qatada rahmatullah alaihtú ziyán riwayet goijjé, yían sóiyi Durre Monsurot mazé endilla aiccé. Ki bóli hoilé, Allaye gumra goré bicí maincóre, e hotá iínor zoriya, iínor motolob óilde Allah gumra goré de no, bolke tará gumraire ektiyar goré de, naformanire ektiyar gorónor zoriya ítara ki ói zagói de, nize gumra ói zagói de, rasta arai féle de.